Woi, lagu-laguan tai kali lu ya, nonton doang kagak subscribe. Yaudah pencet dulu baru dah tonton, abis itu jangan lupa di komen. Ntar dulu KTP gua, Teh. Eh, orang mau mati itu, Pak Amir. Eh, ini biarin dulu, udah ada banyak Gua anak gua. orang enak. Ada hansip dua orang. Ya, terus gimana? KTP gua mau Yaudah, yaudah. Ah, kamu terus lu. Tunggu deh, Pak Amir mana sama Pak RT? Mana li? Tadi di belakang kita tadi. Emang tuh orang makhluk dua kemana ya? Ya udah deh, saya lebih khawatir sama si Vine. Udah, yuk, yuk. Ya udah ya biasaan emang udah nggak usah mikir-mikirin dia udah. Ada apaan sih? Ya, lu nggak tahu ini rumah Ngapa emang? kosong, bang, rumahnya. Tuh, nampak bang, nggak ada orang itu. Mau ngapain kita? Lah itu, emang lu ngeliat ada laptop? Laptop ini. Ini tas ini. Tas, lu lihat dulu. Wah gila. Nampak bang. Ayo, open nggak lu bawa? Ini aneh dulu dah. Ini mah cuma buat bini lu. Agak udah ini aja. Ya udah. Pak Lurah itu. Lah iya itu. Lu mau kemana? Mau jengukin Pini, katanya ketubruk. Ya emang, ketubruk, cuman sekarang udah bayaan. Baik Aduh, sakit di kepala gua masih ini. Ini nggak apa-apa, tapinya Pak Lurah. Iya, baik tuh, gara-gara apa itu? Nggak apa-apa. Kagak masih sakit ini. Tahu udah. Gara-gara begini, ah, nabrak motor. Ini anak gue jadi gila. Ya Allah, Vine, kok bisa gila sih kamu? Katanya rada kesambat, orang kemarin pijit kalau juta, ada, gitu baik. Kok tapi malah kesambet ya? Iya. Ya Allah, Vine. Eh, mana kabur lagi yang nabrak. Tapi kesambat, gue juga bingung. Sekarang pengen gue ke bawah ke dokter sembur, ada dokter sembur ya? Aduh, sakit nih masih. Ada mau di sono mau. Di sono. Di sono ada ya? Ada. Ntar kita samperin dah dokter sembur. Ini emang mau jengukin Spine? Iya, ya. Oh, tapi ya ternyata begini, udah ntar jengukinnya kalau udah sehat bisa diajak ngobrol, enak mah. Ntar ini mau kita obatin dulu. Habis kita bingung kalau nggak dipegangin begini ntar nggak, buset lari-lari dia. Lanjutan lanjutan ya. Iya, Ini jadi bapaknya si Vine. iya, bapak. Ini, oh pantes saya baru enggak. Nama saya Mumun. Mumun, oh Mumun. Sama. Kalau emang si Vine nggak apa-apa, saya pulang dulu deh ya. Iya, nggak apa-apa Mun, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Iya, saya sembuh ya, Vine. Iya, Mun. Saya juga nih kayaknya Pak Lurah izin. Izin mana? Izin, izin, izin. Gak tahu ya. Kontrol. Iya bagus kalau kontrol jangan sampai ada maling. Iya, iya. Sebab kalau ada maling di kampung kita, pala lu gue tebas-tebas. Apalagi lu kan belum gue lantik lu jadi hansip lu. Iya, ini Pak Lurah baju gembel pisang. Udah Apa, enak ajarin, pisang ajarin baju. li, ajarin li. Dia sebagai hansip bernama mantu, kudu diajarin. Ngajarin aja nggak bener mulu Pak Lurah. Iya, lu harus kudu segrap. Pokoknya setiap ada maling, kejadian apapun itu harus segrap. Jangan males makannya. Ya Kalau udah. gua suruh nyeduh kopi, kopi. Iya, kalau kopi mah iya yang baik lu. Udah, yaudah, yaudah, lu. Udah. Atau udah Ya, saya mau keamanan nganter di kampung kita. Ya, saya mau nganter dulu Pak Lurah. Ah, pamit dah. Set, pakai saliman. Gua mah Cepet-cepet sembuh dah. cepet sembuh. Oh, ya gila, sembuh. Aduh, untung si Vine nggak apa-apa. Eh, rasanya ada yang kurang nih. Apaan ya? Laptop! Laptop gue mana ya? Ya ampun. Coba di dalam deh. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Pengen gua nyanyi lu? Nyanyi lah. Dangdut, dangdut ya. Dangdut. Dalam tembok Hey, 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 hey. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam, Ben. Aku sayang kangen. Pak RT bukannya Ntar aja kalau ngomong WA ntar Pak RT jemput. Iya, ntar dulu Pak RT mau ngomongin kemalingan. Hah, malingnya? Loh? Weh, kapan? Iya, kemarin, tapi kan kemarin mau kesini, Ah. Pak RT-nya nggak ada, makanya hari ini ngomong kesini. Berdua dah cari. Buruan. Sekarang ini. Sekarang cari. Apa nih, Nyon? Laptop, isinya tuh data penting semua, Pak RT. Oh, biarin nggak apa-apa. Yang penting jangan data-data kita cari, cari. Aduh, laptop. Cari, cari ya. Tenang, tenang dulu, tenang ya. Yaudah, yaudah, Mumun, tunggu di rumah ya. Anterin nggak? Nggak usah, Nggak usah. udah deket. Ya udah, bye-bye ya. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Parah, parah. Ini. Buset, masih tidur baik. Heh. Jadi kita ke rumah si RT ini. Buset, udah jam berapa? Udah siang banget. Pine. Heh, bangun. sih, Mbak? Ke rumah si RT. Ngapain? Ya biasa sono, kan kerjaan gua di sono. Ya udah mandi dulu dah. Mandi. Iya, tungguin. Ya, 17 tahun lu kagak mandi-mandi lu. Gini sono mandi. Ya. Ayo sini buruan. Habis tadi. Apa sih lu? Ah, gua lemes banget nih, capek. Banget pakai segala jatuh kalunya. Sekarang gini, lu mau nyari malu kemana? Nyari be dulu urusan ada kagaknya bodo amat. Lagi ini si RT nyuruh-nyuruh doang ya kita ya. Sampai lari-larian gini. Capek banget, gua lemes banget gua. Lemes lu. Iya, Emang apa lu lemes? belum makan, capek, aus. Aus mah ke warung ucok beda. Warung ucok. Mending gua dia mau ngutangin, kita ada nggak punya duit. Gampang, gampang. Gampang mau ucok mah. Gampang, gampang. Udah kita ke warung ucok be yuk. Udah ayo dah. Udah, ayo dah. Ayo, ayo, ayo. Sini cocok, Cuk. Ini bang enak banget pada bang. Ini lagi bang, sini lihat apa? Ah, gila. Tuh, Apaan bang itu bang? segala nyangkut lagi. Lagi kenapa open gak dibawa bang? Emang gua mau masak. Buat nenek lu enggak? Nah, dia mau ada, Nenek punya lu. udah punya kompor dia, Mas. Wah iya nih bang bagus bang. Ini jualnya kemana ini? Gua udah punya teman. Temen, Iya. yakin nih harganya nih? Bisa. Dingin itu Bang Ucok, dingin. Lu pegang kan nih, pegang lu. Lu rasain dulu. Pegang tadi pegang. Bang Ucok, bukain Bang Ucok. Ya gua bukain. Nih, Coba ini mantu dulu nih yang nyobain paling pertama. Coba tuh, cobain tuh. Enak tuh. Aduh. Li. Semangat nih, Li. Mantap ini Bang Ucok. Benar itu belinya di situ. Ya benar. Underscore kopi bir Depok. Oke Bang Ucok. Ntar kalau misalnya bisa order ke situ kan bisa mau beli. Bisa lu langsung aja kalau mau order ke situ. Oke Bang Ucok. Makasih Bang Ucok. Ya, makasih doang. Lah bayar lah. Aku utang Emang lu dulu doang Bang lu Ucok. belum minum. Gua belum minum udah sendiri. Udah Bang Ucok. Ntar jemput kita Bang Ucok. Mbak lu mau juga? Iya udah. Bawa tuh. Bawa tuh. Wah, kurang ajar dasar lu ansip lu. Udah gratisan dibawa semua. Roge, gua kali roge. Mana seger banget dah. Oi. Ya ini rumah RT. Dulu, gua lagi milihin pakaian dari mana nih, almarhum. Lama banget dah. Nih, biar lu kelihatan cakep. Ini kan pakaian almarhum mak lu. Gua sayang banget sama dia, pakaiannya masih ada. Lah iya cakep banget itu. Iya, ntar lu pakai gini ya, biar cantikan dikit. Udah, Iya. udah sana. Udah, gua cocokin dulu, cocokin. Wah iya, ini. Kan terbalik. Wah iya. Ya, Udah. Ya, ini pakai ya. Ya. Cakep nih, sudah. Yang wangi pakainya. Iya. Sekarang kita sudah tidak haus, Li. Tak dulu apa? Apaan lu kata? Udah nggak haus sekarang kita, Li. Ya iyalah. Makan udah. Nah, iya kan? Seger banget. Makan udah lu. Udah, ayo sekarang mah target kita sekarang nyari maling. Ingat, maling laptop. Ayo dah, gas. Ya si Mumun ya. Yoi, ntar. Kali aja kita dikasih kopi nomor HP. Ya iya lah, udah ayo gas. Let's go. Siapa yang naruh? Ini siapa yang naruh? Pangkat ini. Mantap dah mukanya ini. Maling! Maling! Muka lu dengerin tapi lu kita kata gimana? Balik, Bos. Mana ini bocah? Itu bocah kemana ya? Larinya cepet banget kayak kijang. Agak sono buntu, itu buntu. Kemana ini? Itu bocah lari kemana ya? Ada? Ada. Kagak ada ya? Tahu gue. Udah. Yang penting mah kita udah tahu ciri-cirinya itu maling. Gimana? Kita balik lagi aja, Bang. Lapor dulu Pak RT. Ya balik dah. Yaudah. Udah balik lagi dah. Berhasil kan kita? Udah biarin beda. Ih, bener-bener lu berubah drastis, Pine. Wah, lu mirip banget mak lu waktu muda. Masa Allah dan Neng, Neng. Ayo dah yuk ke rumah RT. Ayo, Ya, Mbak. ayo. Ini. Motor si maling nih. Ya iya. Udah lah, naik aja lah. Ya, ayo lah. Bawa, bawa. Aduh, nggak dapet yang penting. Lapor sama Pak RT. Santai aja, Bro. Mumun, mau kemana, Mun? Mau pulang, dari rumah RT. RT ya? Laporan tuh. Ini kan katanya palingan. Malingan lagi kapan? Ya, kemarin. Lagi kemarin. Iya. Ini cantik banget sekarang. Iya, pakai baju ini. Emaknya, waktu muda. Ntar pinjem ya. Eh, boleh. Masuk dulu ya Pak RT. Mau kemana sih, Bang? Masuk, ah, nggak mau, ah, masuk, ah. Mbak, mau ikut ke rumah Pak RT ya? Banyak mana? Eh, lu bandel banget lu, udah yuk ke rumah Pak RT. Enggak, tapi kan nggak enak. Ayo. Si rumah RT lagi nggak bersih banget sih jadi jadi Saya kan masih banyak urusan KTP Pak Amir, pelonan, segala akte kelahiran bocah. Udah ya, kita pamit lah, biarin lah. Si Pine jagain ya, dia suka ngayap-ngayapan kemarin tabrak motor. Yaudah, kalau misalnya Mas. Ah. Iya. Ya, tutup ya, tutup. Iya, tutup aja, tutup ya. Gue habis order makanan enak banget. Iya, boleh. Ayo. Kita masuk dulu yuk. Vina duduk di sini aja. Ya ampun Vina, kamu udah gak apa-apa kan? Ih, tambah cantik lo sekarang. Ngomong-ngomong mau minum apa? Apa aja deh, Bu. Yaudah, aku bikin minum ya. Tada! Apa, Mun? Nih cobain deh. Aku udah habis order makanan. Jadi tuh ini ketan, susu sama keju jadi satu. Enak tau, dicobain aja. Enak ya, Mun? Enak banget kan, Vina? Nanti kalau misalnya Vina mau order, nanti aku kasih nomor WhatsApp-nya ya. Ini namanya tuh Tansuke Mama Nida. Enak banget, pokoknya terkenal banget di Gang Pule. Masa dong aku hilang. Nah, kita terakhir foto ya, rame-rame. Terakhir. Masa dong aku hilang. Nah, kita terakhir foto ya, rame-rame.